Moi roztomili, posłuchajcie wiersza napisanego po naszemu, cieszyńską rzeczą, a wiersz będzie o Wielkanocy. Wielkanoc była więcej jak tydzień temu, tydzień temu był Śmiergust, ale myślę sobie, że ten klimat tych świąt Wielkiej Nocy jeszcze kapkę z nami będzie, bo widzimy, że przyroda się budzi, że zaczyna się robić zielono, i życi, zaś Matka Ziemia ten żywot nam przynosi. Idzie jor. Posłuchajcie wiersza. Kura we chlewie, zaś wajca wysiaduje, kokot przy niej siedzi, cierpliwie ją wachuje. Raduje się baron, mycek, a każda jedna kura, zaś przyszła Wielkanoc, wiesiołe alleluja. Wierzbne gałązki, gaździno do wody postyrkała, z nich, a z inkszych zielin, palmę powiązała, pod bątram ją styrczyli, co by ich chroniła, ni moce nieszczęści, a fajer od chałupy goniła. Kocianki z ni dziołuszki już se pozjodały, co by ich karki, a mandle wobec nie bolały. Potem ją gazda spoli, dymem krowy osmędzi, popiołem kiery z nich będzie, grunt posuje wszędzi. Godnie wajec na sąsieku, dziecka nazbierały, potem ich paniczki szumnież posztrajchowały, każdo jako umiała. Kryski, kropki, linie, gwiazdki, trofkiem, kwiatuszki, a szumne lilie. Wajco to je żywot, kurczok się z niego kluje, gans mokry ze szupy na świat wylazuje, ty szupy stazik w zieni, kajsi do miecha schowali, pod grunta ich wkopali, jak chałupę stawiali. W kuchyni szumnie wunio, a placu bardzo nima, bo starka pieką na plechu szumnego murzina. Kołocz już we szpajsce, na szpyrki się wurdziwo, kole niego wurszt, a szunka na hokach spoczywo. Chlebiczek też już na stole, kole buchty leży, ucałuje go każdy, kto w pombuczka wierzy. Bo to je jego ciało. Stareczka mi tak prawili, dycki go mieć w zocy, tego mnie nauczyli. Wszystkiego najlepszego, wam wszystkim winszuję, eny tak poradzę, bo inakszy nie umiem, co byście się na nowo jak kurczok urodzili, do pombuczka żykali, Chrystusa wielbili. Wiesiołego Alleluja.